Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Muhammad Mujib, India, Hyderabad. Aijja ekkán endilla topic loiyóre, endilla gairot loiyóre, endilla ekkán hotá hoiyum. Onora zará bái endilla gom no lagibo, onora please, onorattu maf sai hát zor gorí, onora bura no maniba. Kiyólla yián hoilé, aijja buzí so, aijja añára zedún niki Arkanor sorzominottún aiccí de báiyain bóinain así, añárattu ki gorá forer, añára gorír ki? Ek. Dui nomboror mazé añára ze ze decót así, e decór mazé añárattún mili zuli táka fore de uggúa thaimor mazé zodi añára e decór maincór loi zodi fun giya gi di dóile, añárar háir asé né báiyain? E hotálla moradoror bái boinain, onora ze ziyót asó, yían mazé mili zuli ador muhábbot loi cúndor goríyore bála gorí tákiba buli ummid gorír. Allaye onor óite loi, añárar óite loi, bekkúnor loi cúndor gorí ettefak ettehad tákibolla bekkúnore toufik dan gorouk. Ar hás gorí báiyain, e hotágan hoiyum, hon hotá hoilé, ziyán niki eçé leká dekóra, Muhammad Mujib Facebook page zibá asé, zará báiyainde support goijjó, zará báiyainde follow goijjó, zará báiyainde añár video re like share gorór, onora bekkúnore añí Mujibor torfóttun házar házar salam ar dilottún dua. Ar zará báiyainde no dekó, follow no goró, subscribe no goró, báiyain únore, bóinain únore hoiyúm de añí, ó bái bóinain, onoráttu foicá hóssa no óibo, siríf uggúa oñlore sip dibor dorhar. Onora zedún niki añár video re saiba, onora bekkúnore hát zor gorí ekkán request óiye de, onora Muhammad Mujib zibá Facebook page dehóra, onora sai saiyóre Facebook page uáre onora follow gorí rakíba. Kiyólla yián hoilé, nizor koumor mofadolla, nizor koumor age bobiccotolla, onorálla ehón faida no diri, háliya beinna faida óibo incállah. Onorár bálai no diri, lekin onor uggúa báiyor bálai óibo, onor uggúa decittar bálai óibo, onor uggúa faraillar bálai óit fare. E hotálla, onora zodi uggúa follow goille, onora zodi uggúa like goille, onora zodi uggúa video re zodi share goille, onoráttu ektiyo hóssa no óibo. Onorár like, comment, share olla zodi ar uggúa bái zodi age boçór de yián sóre hoódde tákile, onora fottí ek bái bóinainde onora video uáre like, comment, share goríyore age fathái diba. Zará follow no goré, tará follow gorí fare fán, onora modot goríba. Bála hamot share do, Allaye onoráre sóiyi bussán dilor mazé foida gorí douk, onoráre bála bála hotá ókkol hoibálla, onoráre bála bála ham ókkol goríbálla, onorálla bála bála báfibálla, Allaye onoráre, añáráre bekkúnore toufik dan gorouk. E hotálla añár adoror mozlum bái bóinain, onora please Muhammad Mujib zibá Facebook page asé, íbare onora follow gorí rakíba. Yar age zendilla support goijjó, endilla support gorí zaiba buli añí beca beci ummid gorír. Onora dehódde ziyán niki asé ya Muhammad Mujib, yián lekíyore onora follow goríba buli añí beca beci ummid gorír. Ar zará niki añáre support goró, onora fottí ek báiyore, fottí ek bóinore añár torfóttu házar házar salam ar dilottún dua. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.